Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi teem naj na, hais tias txhua txhua hnub kuv teem naj li cas yom. Kuv tsis siv dab tsi ntau thiab, nej saib seb kuv yuav teem li cas naj xos nawb. Yuav los qhia nej hais tias vib thi yuav teem naj, kuv teem naj li cas yom txhua txhua hnub. Ua ntej sab no, kuv kuj ho siv lub no, siv lub no li no rau kuv lub ntsej muag. Cov no nws yog cov tiv thaiv tshav ntuj tau thiab, nws tiv thaiv tshav ntuj tau thiab ces kuv coj los siv rau kuv lub ntsej muag, siv me me xwb tsis siv ntau, siv me ntsis me ntsis xwb. Ces kuv siv lub no tag ces kuv cia li siv peem na. Kuv siv li no. Tiam lub no nws yog lub tshuaj Hmoob yom, nws yog hu tias kuab tshuaj, kuab tshuaj kuab cag thi no na, nws yog cov khim ntsuab ntsuab yom, khim ntsuab ntsuab. Nws yog cov khim ntsuab ntsuab ces kuv coj los siv na, siv no tas, siv no tas ces kuv cia li tos tos npuaj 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 li no xwb, npuaj npuaj li no tas. Npuaj npuaj no kom nws nkag yus ntsej muag yom, nws khaub yus ntsej muag tas ces kuv cia li mus siv peem, kuv siv lub peem lub no na, lub no lub npawb ob, kuv siv lub npawb ob. Kuv siv li no tas ces kuv coj mus, kuv siv peem coj los tau tom xwb na. No xwb. Lub peem no kuv nyiam heev na, koj tau no nws yeej nyob ib hnub li os. Tha vib thi tha peem koj tsis txhob tha, koj tsis txhob muab nws txhuam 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 no yom, koj mam ua no. Tha peem nyob ntawm leej twg tha no tha, tab sis kuv nyiam tha ntawm pob tsaig no mas ntej. Kuv nyiam tha mus li no. Tha tau peem no ces tha kom thoob koj lub ntsej muag, tha kom thoob koj lub ntsej muag ces kuv tsis siv kas dej li os, vim tias lub peem no nws yeej kas dej rau yus na yom. Nws muaj peb yam, nws pab xom qhov kev, nws muaj kas dej, muaj hoo fwb pab xom qhov kev yom. Koj tsis tas peb tha hoo fwb los tau, tab sis yog tias koj yuav tha kom koj ntsej muag nws muaj qhov npam lus koj ntsej muag ces koj mam li tha peem rau los yeej tau. Kuv tha coj los npam lus koj ntsej muag ces kuv mam li tha peem no, ces kuv ntsej muag yeej zoo nkauj os. Kuv yeej muaj npaws, yog tias koj yog tus neeg nyiam npaws dawb dawb ces koj tha npaws ib na, npaws ib os koj ntsej muag dawb dawb heev os. Npaws ob, npaws xum cog ib. สวยมากเลยนะ Ok, tha tas li no na, tha tas li no lawm na, tha tas no ces tos li cas no na. Maj mam kos thiaj zoo nkauj os. Thaum kos ntawd maj mam kos kom thiaj tau koj lub qhov muag sib luag thiaj zoo nkauj. Yog tias koj maj maj kom koj maj maj ces koj kos tsis tau zoo nkauj yom. Yog koj nyiam kos tus loj loj ces kos tus loj loj tau, koj nyiam tus me me ces kos kab me me xwb. Kos plaub muag tas ces mam li, kos muag tas ces mam li muab sib luag los tau. Tau na, tau lawm ces tau kom nws qhuav me ntsis rau. Kos tas ces tau muab lub no coj los pab kom yus cov plaub muag nws tsaus tsaus rau. Pab sab hauv no thiab. Pab sab hauv thiab sab saum no thiab. Nim yog qhov muag dub dub lawm puas yog? Muab tas ces peb yuav mus nplom plaub muag. Sov kawg nkaus li na. Kuv siv tus plaub muag no na. Tau ib sab na, tau ib sab na. Nplaum rab tom no thiab. Nplaum qhov muag no rau yus lub qhov muag nws zoo nkauj dua. Thaum kom nws zoo nkauj ces tau na. Tau yus lub qhov muag zoo nkauj na. Nplaum plaub muag tas lawm. Thib no kuv yuav teem npam xab tais nws qhov muag tsaus tsaus dub dub xwb yom, kuv tsis nyiam tha kom nws muaj saum no muaj liab liab los yog tias ci ci xim dav daj li kuv tsis tha li ntawd na. Hnub no kuv tsuas yog tha qhov muag tsaus tsaus li ntawd xwb. Koj xav teem npam kom nws khem khem yom, ua koj qhov muag tsaus tsaus dub dub ces koj yuav tsum tau tha xim dub dub no tso. no xim xoob xoob sawv na, xim xoob xoob tsawv tsawv nws zoo zoo nkauj. Kuv thaij lub no lub npawb ib, lub npawb ib na, xim xoob xoob sawv. Ib nyuag tsaug no, lub ntawd thaij zoo nkauj heev na. Kuv twb muaj khiub lawm ces kuv tsis tha lawm, kuv tsis tha khiub lawm na, kuv tias kuv twb muaj khiub lawm. Tau lauj. Ok, tau lawm na. Kuv teej nab tau lawm na. Kuv yuav teej, kuv teej, yog tias kuv teej xaiv xaiv ces kuv tsis ua plaub li no. Kuv yuav tau faib plaub ncaj ncaj kab los yog tias faib plaub npam li kom phim yus teej nab yom. Yog tias yus teej nab npam nws khem tsawv tsawv tiam sis muaj qhov xaiv xaiv ces kuv yuav tsum tau ua plaub kom nws phim phim thiab yom. Siv lub peej ntawm no na, siv lub peej ntawm no tha, ntawm no kuv tha npawb ob yom, kuv tha npawb ob na. Siv lub no tha rau yus ntsej muag zoo nkauj mus no na. Nias na, cov peej no kuv nyiam heev vim rau qhov hais tias yus tha lawm nws nyob ib hnub yom, nws thau ib hnub yom. Tawm fws los nkaus nws tsis tawm fws ntawm koj lub ntsej muag, nws kas hwj tau tau na, nws thaiv fws thaiv dej laib zoo zoo nkauj lub peej ntawm no na. Du cov peej kuv kheev siv peej ntau yam los sis mas kuv nyiam lub ntawm no tshaj plaws yom. Kuv nyiam xim xaj lub peej no tshaj plaws vim tias nws tha rau yus lub ntsej muag nws zoo nkauj thiab nws ib yam ib txhia kuv siv siv los yom. Kuv yog ib tug neeg uas ntsej muag tawv tawv fws yom, ces ib txhia kuv siv siv los na, ces ib chim kuv ntsej muag tawm fws ces cov peej ntawd nws tawm tas ntws, yog fws ntws ces tawm ntsej muag ntws tau ces yus ib nyuag ua no los nws los ntws, fws tawm los nws los ib kab ib kab no yom. Tab sis kuv siv lub ntawm no na ces ua rau kuv lub ntsej muag nws tsis tawm fws thiab nws yog thaum yus siv na yom, yus ntsej muag nws yeej tsis tawm fws li, yus tej taub hau no nws tawm fws tab sis yus ntsej muag nws tsis tawm fws vim tias lub peej no nws siv zoo zoo heev, nws kas hwj laib zoo zoo tas zog yom. Ces kuv txij thaum kuv siv lub cov peej los ces kuv nyiam lub ntawm no tshaj plaws. Cov peej ntawm no nws muaj npawb xoom, ib, ob, peb. Npawb xoom yog npawb dawb dawb heev na, yog tias nej leej twg nyiam npawb dawb dawb ces tha npawb xoom no tau, ho lub npawb ib ces yog npawb dawb dawb tab sis mas nws tsis dawb npaum npawb xoom. Npawb ob ces yog npawb dawb daj yom, dawb daj tsawv. Lub kuv tha ntawm no yom, ntawm no yog lub npawb ob na, lub npawb ob tha laib zoo nkauj na. Lub npawb ob, ho lub npawb peb ces yog cov neeg muaj ob xim nqaij yom, cov neeg xim, ib yam tias xim daj thiab ho muaj qhov npam li nws yog cov neeg muaj ob xim nqaij, nws yog xim dawb daj, ib yam tias daj liab tej ntawd yom, ces nws tau siv lub npawb peb thiaj phim rau nws cev nqaij yom. Yog tias nws yog cov neeg ob xim nqaij ntawd nws ho mus siv lub npawb ib ces ua rau nws ntsej muag dawb paug, nws lub cev xim txawv ces tsis sib phim yom. Yog ntawd ces kuv thiaj li los tha rau nej saib tias kuv teem naj zoo li no yom, vim tias kuv siv lub peej no rau kuv ntsej muag zoo nkauj heev li na, kuv nyiam heev li na lub peej no. Kuv nyiam heev li, kuv yeej siv xuas ntau kuv siv yog npawb ib thiab npawb ob xwb yom. Kuv tsis tshua siv npawb peb thiab npawb xoom no kuv kuj muaj thiab tab sis mas kuv tsis tshua siv, yog tias kuv yuav siv thaum lub sij hawm kuv pais ngas los yog pais dab tsi, tsaus ntuj pais ngas ntawd yom, ces koj mam li siv lub npawb ib ntawd nws thiaj pom koj ntsej muag zoo nkauj heev yom. Yog tias koj tha nyob tha mab das los yog tias koj yuav pais tab laj pais ub pais no ces koj tha lub npawb ib thiab npawb ob nws ok tshaj plaws li na. Zoo nkauj mas.